Bang hanga pawlpite lungdam zo lo hiam cih leh, pawlpi ah itna thu le Jesu hong gupna thu kinak gen nawn lo hi lah. A tamzawte na ngaingai le uh cin. Bylaw bek, bylaw bek. Thu khat gen leh, i pawlpi bylaw a bel om kei ve aw, cih dan. I pawlpi bylaw bel tua dan hi kei ve aw, cih. Bylaw bek tawh ki-uk. Ute naute, Pasian zong bylaw tawh hong uk sawm leng piang lo ahih lam thei cia, a bylaw phiatphiat in a, a Jesu itna hehpihna hong khai ve. Tuni-in pawlpi khempeuh za ta hen. Na bylaw teng uh phiat un. Tua na pawlpi kilem nam ding hi. Amen. Bylaw lo in piang ding hia? Piang e. Full Gospel ah piang hi. Midang a zong dek ang. Full Gospel kum 36 hi ta hi, piang hi. Itna tawh pai lel ding. Amen. Itna tawh pai liam ding. Kitheihsiamna tawh kipai ding. Kihehpihna tawh pai ziau ding. Full Gospel piang le no pia pawlpi zong piang ding hi, ute naute. Bylaw na phiat dih un. Itna lamah na pai dih un. Amen. Bylaw tawh i pai te mi ka tawm khat khial ka le, ei, i bylaw ah khial ta ei. Upadi in kilawm nan kei pa lian. Tua ciang upadi a kilawm nan lo a cihte zong khasia ta in. A upa dangte thanemna zong pah. A zuan le mu zaw lai. Tua teng tawh kibuaibuai mawk ei ve tuni-in, ute naute. Amen. Then again, Tabernacle of David, phatna le biakpiakna kipai nawn lo-in, ngeina kipai. Pawlpi biakna ngeina dan khat a pai in. Tawmkhat ngeina kantan ding hi leh. Ang cia, kikham pah, ya, kuthon ang hi. Kana mate yel bang kuthon. Lama do, ni chin ten do kuthon. Aye no, aku ro mo ro, aye no, tro ten no ma. တရားဟောတာကို ခွန်အားရလို့ ဟာလေလုယာဆို လက်မြှောက်မြင် နောက်တစ်ခါ တဲတော့ မလာနဲ့တော့။ Lian mawk ai ve. Tuna Sia Pau zong kikhel ta in bel nuam ta sia ai ve. Ka zak nei ngai, Yangon ngai pawlpi a, Nu Kam Cin Kam, Aunty Molly. Khutkawi a tumtum nu e. Maizap khat tawh kizap za, khut a lamlam nu pen. Pawlpi khat a va kikhawm ina. Full Gospel a ahi dan mah, Hallelujah ci-in a khut a lap khak leh, mai nipi teng kikhawm nawn kei uh. Ci ngah lian mawk e. Ute naute, koici dan a pawlpi pai dan le pawlpi ngeina sawmin Kha Siangtho makaihna le lungdam suahtakna sawm kipai lo mawk ta. Tua hi manin David buk tu ka cih mawk ve. Pawlpi ten lungsim kha le thuman duktak suakta taka Pasian phat ziahziah pen tha kipia nawn lo ina, pawlpi ngeina sungah kiciangtan. Pongsan khuat sung dan a kiom. Tua hi ciang, koici bang Kha Siangtho in na sem, Kha Siangtho in na sem nuam ta zong ei i hun bei ta. Nai cing ta pai ta ding, ciah ta ding hi ta maw. Khat vite, i hun kong a sau pian, ciang pen. Hong sau thei mai ve maw. Ua ka ten, hong mit sinsin ai ve. Kei bel a mu lo kinei lel. Ka lungsim sungah thupi ka sak pen hun sangin Kha Siangtho. Ai hang bel, ka ciangah mipi tawh kikalsuan lai mawksa mai cia, a uang lua hi deng la. Gilkial lo dingin, puk hong vei dingin, mai nipi teng kikhawm nuam nawn kei ka la cih tawh bel khiam zel hi kei leng. Kha Siangtho in i hun man kuan tata cia la nang sem lai na. Ute naute, tua hun man kuan a, a mai kong a ki-ap a kong sap takte pen Kha Siangtho in na sem in, tua lai kong tawh ciahsan sawm lo ding na hi ve. Kena Sia Pau Mung cih bang kibual ding na hi ve. Gah let pawl a pal lo ding, kibual ding. Kidial ding. Halleluiah. Topa in na a sep uh ding ei zong thei lo e. A pastor hi gega pong hang. Kha Siangtho in bang hun a na sem ding ei zong thei lo. A siapipa pen ei lo. Siapipa pen Kha Siangtho hi zaw hi ve. Ama zia kan et kul hi ei. Amen. Tunin tampi takte pen a Kha Siangtho i pai dan khat a kipai lo zaw in ah, ei i cih dan khat a pai lanlan, pai lanlan. Hun bang man sim lanlan, a pat hun man, a tawp hun man lianlian. Nasia mahmah, a hiang kha in na sem lo. Cih khat om thei ve. Ka cihte man kei ni cihna a kihanthawn zong hi kang in. A man theih lai sia bel man ni. Ahi zongin ah, a pat lam bel man ni in ah, a tawp lam pawl bel pawl. Amen. Thuneipa a mang zaw ni. Halleluiah. Thuneipa a mang zaw ni. Kha Siangtho nasepna taktak hong tun takteh, a diakdiak a tawpna lam bang pen man lua cih zong om thei khol lo. Siamah Man Zan zong khatvei nite ci pan ah, ka sang aw pen maw, ei pawlpi dan mah hi in ah, praise and worship kinasiasak in ah, zingsang sangkah ma worship kinei pen khatvei te kha in na sem hi cia, ka class bup uh phiat ziau hi in ah, deihtak a worship ka bawl hi tawntung uh cih khawng hong gen teh thupi sa mahmah kei ve. Ko zong Bangalore ah ka sangkah lai uh a, zingsang biakpiakna Kha Siangtho in na hong sem leh, ka siapipa uh Doctor Higgins tun North Carolina om ven. Biakpiakna hihsak sawk, class khempeuh phiat liang. Deihtak a Topa sawk kidiah. Topa sawk i kidiah i khatvei Kha Siangtho hopihna i ngahna in pen khantawn mana, khantawn mana thupha hi ve. Khatvei Topa lawnna i ngah mawk pen, ute naute, nasia lua hi ve. Khantawn man hi ziau ve. Khantawn man. Tua ahih manin ah, tuni in ah, Topa sungah lungdamna en koici ngah ding? Khatna, Topa ompihna i ngah leh Topa pana lungdamna a kingah hi ziau ve. Topa sungah na nel leh, Topa in ah amah na biak teh na lungsim khat veve teh, Pasian bel bia nuam lo zong hi kang in, bia nuam in a bia i lungsim zau lenlen ahi ve. Tua ahi, bang hi ta, tua ahi ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian cih khawng pen i kam in sasa in i lungsim na vakvak maw? A ut teng na ngaihsunsun. Hih i lungsim pen, i lungsim mawk bel maw, lule kei mahmah hi. Midang a khem zong te ka, ei kikhem. A Pasian bai na bia dan a lungkim pong hi mah, taktak bel. Tua ahi ciang, tua la bang i sak, a Pasian mah ngaihsun ding. Ama liatna mah galmuh ding. I kham i tawh. Ama thupina ento ding. Ama ngitna, ama pilna, ama sianthona, lungsim tawng sung pan phulkhia phat ding. Khat vei i sa dih deh. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Na lungsim sungah tua pen sa taktak, sa taktak in sasa lecin, Pasian liatna na a ento taktak na hih teh, na haksatna teng tuisuak ding. Na mi muhdahna teng tuisuak ding. Na hehna, na tangpaihna teng tuisuak ding. Na up loh tuttutna teng tuisuak ding, up zawh nang pen hi. Na it zawh lohna teng lengke ding, Pasian itna nang tuam ding. A siangtho lo, a ni na kihuai na ngaihsutsunnate ah Pasian i sianthona khat in mun la hi ve. Tua ahih manin ah phatna le biakpiakna nasiatakin nei lehang, Topa ompihna ngah takpi leng maw, ute naute, tua lungdamna pen hanciam kul lo, hong luang ziau ding ahi ve. Halleluiah. Na pasal zong it takpi thei ta ding. Na zi zong it takpi thei ta ding. Na tate zong it ding. Na nu na pa zong it ding. Na lawm na gual zong it ding. Mi khempeuh tua Topa ompihna i ngah teh mi khempeuh it theihna khat hong suak pong ahi ve. I et peuhpeuh ngaih bang peuh kisa. I et peuhpeuh hangin lungdam kiko zo ta. A Topa ompihna i ngah loh teh khat peuh en ka leng i heh peuh suak gelgal hun zong om thei. Mah tawh om mawkmawk thei ve. Hih nu mahmah vial aw kici nuam pong ve. An Topa itna hong lut tak teh mi khempeuh hehpih nopna lungsim khat hong suak. Telsiamna khat i sung om pong ahi ve. Tua ahi ve lungdamna. Tua ahi ve Topa kiang pan hong pai lungdamna thahatna. Itzawhna tha, ngaihzawhna tha, mawhmaisak zawhna tha. Amen. Hehpih theihna tha. Tua hi men ute naute, bang hun teh Topa i thahatna lungdamna na tung hong tung hiam cih leh na biak taktak theih takteh na lungsimte zau nen lo ding. Tua ahi ciang la kong sak hong honpa,